sorlo song pen chenglok political atum same kadang kacerap dondo bini people sini litum dak di phu thana nitum wang nang kok pen dak nang litum mang no isuman alam the jai nang kok alam thekela phelo to dap het jong ni litum ajupon long lo KKCA general secretary belson tiso alangli amek ata kom hek abang phiao so phan alangli amek kelang nu cholang rem det phuthak sini tum dak thana long non labang so abirta mate nang tum han nang jonai nang kok lo je alangli inut karbiaron mate karbiaron barim tang nang phuke klema bang phu bang yongsi bihek asomara phan alangli khainu kamatha polote kado we karbiang long ara phan ko son sialang kemie to war japon thekbo hala bang so sini tum chini lapen labang so kes mate la son osomara kes dupik pani si het jong same lang so long same la son kes phopon lo je ata ka bio so mar tum han ka phalang no ko pi posi ing ton te dan ma non ke lockdown covid 19 apor hem hong tet long le apor hut same la son agotona ki ong mate ke jum put bang ke nitum sor lo song pen ke nitum ning duk pik an ko pi posi ning duk athima ki duk ke boy tum si la hai ki sung phojot ke plang ke phi ke do tum ke phophe ko pi pot lo phophe dat ke la ke plang ke phi tum ke do kok hong bar nak yok plot no hok ta churi dam yok plot ki du ka tum ke hong bar lo pote asabo bak nang mene pu ka chuma tha non het jong ke pho bang ke pho ki sung ke pho tum stamila son thak lo je alang tum ke do dim network ave dere jok asupi phan non online exam ke pidun ji pu joine si velson ti so hem ke ami thang so pi phan bidam lo sala bang so aki bidam ko bangke velson ti so bangke ali chuen dat lo covid apor stame ba online class osoma thek dunji mene pu ning ka matha por hu stame lang likali chuen dat si meglang no dat lo la sini tum ning duk lo la pena so meglang no ka choklem dat bang phu phan bangke so dak pen insai nang ji insai pami ka nang ji a thela son a gotona ke dopik lo ke dam tang an tani tum pho bom lo la pen long bom lo la pen high case odun bom lo boy phis ame tu kang sai long le ma thakrang diti karbiang long arat tatu ma thakrang diti pholo pon silan si chini diti ta sila son bang chok chede ji nitum so lo tum hana ke rai ko ma bang pi vek nang ji non anta nitum isi bak tala ana kes ke ong ta meni tum a hoka kang sai long le pin nang ko pi por lo la sini tum phan so lo tum han dan tum hana ke rai kom pi tha jon tu janwar tum han se ke roi kom pi pote tum muni tum ha pi polo ke rai kom pi thek ke dat ke asini tum ipil lo pini pen tum ipil lo la pen demand lo jani tum so lo so tum han ke dai kompinon la pen la biti batao bici par hawa bang slogan ba kam ci pinon o so mara tum phan non ube ke mi tum phan ke dai kompi vek nang ji tani tum demand pon lo komentu se alang phan la son a khotna ke kidol la son la bang so khotna bang ke pan mi silo 22 ajo 10 baji pose la victim dum ben ke than lo ke so ke podar bang phi bang taring ko rahini ani si la bang so khotna bang pholo ate hoptai si phan online class phan pose la apai tum bang ke chubidun la hoptai siang bong lo bel son ti so bang ke la sia lang li ni li pu thui bang ke alang li yong si ala mu pen je than to do la victim tum ta alang li ke la so arna ma ka me claim ate la so ron ke claim ta practical claim pik posi pu non ta training people lang phan je nang phan ke hu khai no ni tum chuk ni chuk claim dat posi ta me nang phan ke doctor medical report nang la ke negative sin nang klangi posi ki ther lang phan people la so lang chuk claim clear ko lang phan okang dog long isia bg pi chok posi je than la sila son no polote la ke medical report nang thong klang kle ni sila so kes ke hai posi la family tum hanta training pi posi ni li tum pen la so details bang long